Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye sa' xyanq li ruchich'och' ut li palaw. Xqab'i naq sa' li profesia li ruchich'och' naxjalam'uuchi li xna'ajeb' li xtenamit li Qaawa' Dios ut naq na'aatinak chirix eb' li tenamit yoo chi aatinak chirixeb' li teep malaj poyanam li ink'a' neke'xra li Qaawa', li ink'a' neke'xtaaqe li xb'e li Qaawa' ut li ink'a' neke'raj xnawb'al ru li Qaawa' Dios. Sa' xnawb'al chikan a'in, tooxik chi rilb'al li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Li ruchich'och' ut li palaw, wi yook chi aatinak sa' profesia, naq naxye ch'och' malaj ruchich'och', yoo chi aatinak chirix jun li na'ajej malaj li xtenamit li Dios. Ab'anan, naq na'aatinak chirix li palaw, yoo chi aatinak chirixeb' chixjunileb' li poyanam malaj eb' li tenamit li neke'rahob'tesink re a tenamit a'in, li xtenamit li Dios. Wi naqak'e reetal, li k'a'uxl a'in li naroksi li ruchich'och' jo' li xjalam-uuch li xtenamit li Dios ut li palaw eb' lix awa'b'ejihomeb' li ruchich'och'. Qilaq k'a'ru naxye qe sa' li hu Apocalipsis 12, 15 ut 16. Toja' naq li k'anti' kixxa'wa sa' re kama' jun nima' chirix li ixq. re naq taakelooq raj xb'aan li nima', ab'an li ch'och' kichalk chi xtenq'ankil li ixq, kixte li re ut kixnuq' li ha' li kixxa'wa li nimla k'anti'. Li k'anti' naqanaw ani tz'aqal, a'an li maa'us aj winq. Li nima' malaj li ha' malaj li palaw li na'aatinak li Santil Hu, jalam'uuchinb'il rik'ineb' k'iila poyanam ut li ixq ak xqatzol ajwi' chaq naq naxjalam'uuchi jun li iglees. Apocalipsis 13:1 naxye, Kiwil naq ki'elk chaq sa' li palaw jun li josq' aj xul, wank lajeeb' xukub' ut wuqub' xjolom. Chiruheb' li xukub' wank lajeeb' lemtz'il koroon ut sa' xb'eeneb' li xjolom junjunq tz'iib'anb'ileb' k'ab'a'ej re majewank, chan. Ut li versículo 11 naxye, Chirix chik a'an kiwil jun chik josq' aj xul, yo chaq chi taqe'k sa' ch'och', chan. Wank wiib' xukub' kama' xxukub' li karneer. Ab'an kaw naxjap re chan kama' junaq mama' xul. Naraj naxye naq usta naxk'ut xtuulanil karneer, ab'anan kaw naq naxjap re chan li Santil Hu kama' junaq mama' xul. Naq li josq' aj xul kiroksi li ha' chan re xtaaqenkil li ixq, malaj sa' jun chik li aatin, li maa'us aj winq kiroksiheb' poyanam re xtaaqenkil eb' li xtenamit li Dios, malaj lix Iglesia li Qaawa' Dios. Jo' ak xqil chaq, naq li ha' naxjalam'uuchiheb' poyanam malaj awa'b'ejihom re a ruchich'och' a'in, jo' ajwi' naq li xyaab' ut naq naxkilili rib' li ha' chan, jalam'uuchinb'il rik'in chixjunil li maa'usilal, chixjunil li k'aru neke'xb'aanu eb' li poyanam. Naraj naxye naq li maa'us aj winq kiroksiheb' naab'aleb' chik poyanam re xtaaqenkil aniheb' li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut a'in naqanaw naq xk'ulmank chaq sa' naab'al reheb' li xkutankileb' eb' laj paab'anel. A'ut laa'o li nakoopaab'ank re a'in, li naxye sa' li versículo 16 re li hu Apocalipsis, naq li ch'och' kixte li re re xtenq'ankil li ixq chan li kinuq'uk re li ha' li kixa'waak xb'aan li josq' aj xul a'in, naqataw ru naq a'an jun li na'ajej li kole'xtaw li taaqenb'ileb' chaq sa' xk'ab'a'eb' li xpaab'aal aran sa' li nimla tenamit Estados Unidos. Ab'anan, ink'a' taxaq toosachq arin, xk'oxlankil naq a'an a'in li ak' ruuchich'och' li yeechi'inb'il qe xb'aan li Qaawa'. Ink'a'. Ab'an a'in jun na'ajej b'arwi' ke'ruhan chi hilank, b'ar ke'ruhan chi loq'onink eb' li xtenamit li Qaawa' Yos sa'eb' chaq li kutan a'an. Sa' jun chik aatin, a'an tana jun li na'ajej li kawresinb'il xb'aan li Qaawa' re naq eb' laj paab'anel tole'ruhanq ajwi' chi hilank ut chi loq'onink jo' k'aynaqeb' xb'aanunkil. Chiru naab'al chihab', Li nimla teep a'in Estados Unidos kixk'uleb' naab'aleb' li poyanam re naq te'ruhanq chi paab'ank jo' neke'raj. Li ra tz'aqal rab'inkil a'an naq jo' li xul a'in li ki'ile'k chanchan li karneer li xxukub' kaw naq naxjap re kama' li mama' xul chan li Santil Hu, taawulaq xq'ehil, taawulaq li xkutankil naq tixsuq'isi rib' li nimla tenamit a'in Estados Unidos ut a'anaq li taa'oq chi xtaaqenkileb' eb' li paab'aal juntesal. Maare jo'kan naq li Santil Hu naxk'ut chi kama'in, naq li josq' aj xul li kitaqe'k chaq sa' li ch'och' chan qak'ehaq reetal naq moko sa' li palaw ta, wank wiib' xukub' chanchan li karneer chan, ab'anan kaw naq naxjap re kama' li nimla xul. A'an a'in at was wiitz'in li nak'ulmank, a'an a'in li naroyb'eni li ruuchich'och' a'in sa' xxaqab'ankil yal winq chi awab'ejink sa' xb'een ut maawa' a' li Qaawa' Dios. Jo'kan at was wiitz'in naq li Qaawa' yoo chi qab'oqb'al re naq ink'a' raj taqakanab' li qapaab'aal, ink'a' taqatz'eqtaana li qaDios. Xb'aan naq lix awa'b'ejihom li Qaawa' Dios moko junnaqik ta rik'in lix awa'b'ejihom li winq. Aran taqak'e reetal li rusilal li xchaq'al ru wank rub'el lix wankilal li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.